Azul akk fell-awen, azul tout le monde. Azul i Leqbayel anda ma tellam, azul d aḥmayan. Ay neẓra u mazal ad nẓer. Neɣ akka i d-nenna, ay neẓra u mazal ad nẓer. Voilà. Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk i wid i ɣ-d-ittabaɛen, i wid i ɣ-iḥemmlen. Teẓram akk iḍelli lḥedd, puisque ulac irgazen di tmurt, ulac irgazen, d tilawin i d-yeqqimen, ffɣent-d tlawin, ffɣent-d tlawin ad ttɛeggiḍent, ad ttberriḥent. Tebboune Mzewwer. Déjà, c'est un pas vers notre liberté. Donc, wid ur nesli ara ccɣel-agi. Voilà, donc, d ayagi d-tewwi kan tura, d nnuba n tlawin kan, puisque irgazen ulac, kfan. Tura ggrant-d tlawin, ahat yella wacu ara xedment. Grâce i tlawin, si zik d'ailleurs, qqaren-ak, وراء كل رجل عظيم امرأة. Donc, il est temps ad d-rrent imekwan-nsent tlawin-agi. D nutenti kan ara ɣ-iḥudden, d nutenti kan ara ɣ-iselken deg udabu-agi amesbaṭli. Am akken teẓram diɣen takit, CNews, niqal ɛerḍen-d Mass Ferḥat Mhenni. Mbeɛd, à la dernière minute, ils ont annulé l'invitation et pourtant, yekker uberraḥ akkenni, xedmen la publicité comme quoi ad ɛerḍen Ferḥat Mhenni, tout ça. Mbeɛd ffɣen-d akk kra imeslayen, kra, yuzzel akk wawal, comme quoi Tebboune yessawel-d i Macron, Macron yessawel-d i le patron n la chaîne-agi, CNews-agi. Bon, jusqu'à présent, on peut pas avancer d acu i yellan. Ad s-d-iniɣ kan, Mass Ferḥat, Ferḥat, ad k-d-iniɣ la vérité. Le pétrole-nni, les puits de pétrole-nni nneɣ. Widak akken afag yemmut baba-k. Baba-k ur yemmut ara ɣef drapeau, a Ferḥat. Baba-k yemmut ɣef lqaɛa, ɣef wakal, ɣef tmurt. Les puits de pétrole-nni afag yemmut baba-k. Widak ur k-id-ṣaḥen ara keččini bac akken ass-agi ad txellṣeḍ. Nekk ad wen-d-iniɣ la vérité d acu yeḍran. Ils ont payé, Lezzayer, elle a payé bac akken ur d-yettɛeddi ara Ferḥat. Ha-t-an anda wwḍen les projets n dadda-k Tebboune d terbaɛt-is. Wigi d les projets-nsen. Ad xellṣen, quitte ad xellṣen pourvu que aqbayli ur d-yettefrar ara, ur d-yettali ara. Lameɛna ur k-yettfat wara a Tebboune, ddunit mazal ɣezzifet, tleḥḥu, ssenger win i k-iɛeǧben. Akken i d-yenna, yeǧǧa-t-id, xas tessengreḍ lɛibad akken ma llan, meɛna aẓar ur tezmireḍ ad t-tessengreḍ. Xdem akken i k-yeɛǧeb, awi-ten ar lḥebs, enɣ-iten, xelleṣ medden, xdem ayen i k-iɛeǧben, mu Leqbayel ur ttfakan ara. jamais ad faken. Donc, ẓram akk umbeɛd sina, l'affaire amek tella. Kul yiwen d acu i ihedder, kul yiwen tura, on peut pas avancer. Qqaren Macron qui a appelé, Tebboune i yessawlen i Macron, Macron yessawel i la chaîne-nni. Après, ur neẓri ara. Bien sûr, fih ddrahem. Ah, yella lgaz diɣen, c'est sûr, hein. Yella lgaz, hein. A Ferḥat, obligé, amek ara nesseḥmu Fransa. Ha, obligé. Maɛlic. Axi l'essentiel ad nesɛeddi ccetwa s lgaz n Lezzayer di Fransa. Tixer ihi, dayen. L'essentiel ad nesɛeddi ccetwa bien di lḥamu s lgaz n Lezzayer, aql-aɣ di Fransa. Ɛni d awer kker, hada qɛad lmeɛna. Acu ɣer ruḥen dayen. Neɛya. Eh oui. Akka d ddunit. Donc, ad nemmel kan ciṭuḥ, rapide kan. T'as bien raison. C'est pas une dame. Attends. Qu'est-ce qui s'est passé ? Hein ? Attends, j'ai pas, on a le droit de rien dire. Qu'est-ce qui s'est passé ? Comment vous allez faire que ce que vous avez... Les gens vont se débrouiller, je sais pas. C'est fou, quoi. Ouais. Ça donne une idée sur la capacité de nuisance. Moi, je l'ai annoncé depuis une semaine. La direction est au courant depuis une semaine. Et là, il fait un coup de téléphone de la direction en disant non. Et j'ai pas d'explication, hein, j'ai rien. On va faire plusieurs émissions rien que sur ça, hein. Ben, écoute, déjà, fais-le savoir. Hein. J'essaie d'imposer une autre émission. Alors, c'est ce qu'on me dit. Ils disent, on t'invitera un autre jour. Et je ne comprends rien. Je ne sais pas. Je ne sais pas. On doit le discuter. Oui, bien sûr, ben, évidemment. On voit bien que ça me fout dans une merde noire. Je sais pas comment on va gérer ça. Je te tiens au courant. Je connais pas l'équation, hein, je sais pas. Donc j'attends que le présentateur s'arrange. Il faudra un chef pendant les 20 minutes, hein. Hein ? Débrouillez-vous pour les 20 minutes, là, il faudra me venir. Oui, bah, je vais demander. Normalement, mais c'est invraisemblable. C'est la première fois que ça arrive. Mais cela dit, ton explication est la bonne. Je pense qu'il y a dû avoir une pression d'Alger. C'est sûr. Ah, quand même, que la chaîne accepte de reculer. Alger sur l'Élysée, l'Élysée sur le... Ah, dis donc. Bon, je dirais que nous parlerons une autre fois, je vous promets de parler une autre fois de la télévision. Je vais laisser le présentateur, lui, qui est en direct de la direction. Ok, donc je te tiens au courant. Voilà, acuɣer i d-xtareɣ wagi? Alors, d acu d-yenna wagi umi teqqarem xawa xawa, d acu d-yenna ɣef Ferḥat? Yefreḥ. السلام عليكم ورحمة الله. Ferḥen les algérianistes arabo-musulmans, ferḥen imi d-interveni Tebboune ar Macron, bac Ferḥat ur d-yettɛedday ara deg winat, la télévision, enfin, la chaîne-agi, CNews-agi. Ad d-iniɣ, iɛedda-d di la télévision, ur d-iɛedda ara. Nekkni abrid-nneɣ iban. Iban ubrid-nneɣ. C'est vrai, yelha. Yelha parce que Ferḥat, zemreɣ ad k-d-iniɣ, c'est le seul Kabyle i nesɛa. Nekkini, il me représente. Ferḥat, pour moi, il me représente. Nekkini Ferḥat, s tuqqna n wallen, il me représente parce que d lɛebd yessen ad ihḍer déjà, d lɛebd iweznen imeslayen, d lɛebd i ɣ-d-yessakin si zik, si zik. Deg wasmi nella d imecṭuḥen, s tuɣac-is, s leqdic-is, s lḥebs yekcem. D netta akk, c'est grâce à lui, yeɛni, i d-nuki akka ass-agi, neṭṭef ciṭuḥ-agi n terwiḥt tmurt taqbaylit. Ma d kunwi ferḥet. Ferḥet. Ma tesɛum argaz am wagi, ma tesɛum argaz am wagi, ɛamayen ayagi di lḥebs pour rien, ula d ccreɛ icureɛ ara. Mi ara tesɛum des jeunes am wagi, am Lxuḍir agrawliw, Lxuḍir Buclaɣem, di lḥebs pour rien du tout. Donc, aṭas, aṭas i yellan n waytmaten-nneɣ di lḥebs. Tuɣal-d tinna n Bumedyen. Meɛna nekk ad s-iniɣ i Tebboune. Acḥal yezla Bumedyen, acḥal yenɣa Bumedyen? Ugaden yessufeɣ n Fransa déjà. Ama d Krim, ama d Ɛebban, ama d tout le monde, ama d ugad i d-ixeddmen la crise berbère n 49, ama acḥal tenɣam, acḥal tenɣam. Tufam-d diɣen la solution nniḍen, les journalistes-nneɣ tekfam-ten akk. Am Smar Ǧeḥḥa, am Ṭaher Ǧaɛut, am Yefṣaḥ, am d axeṣṣar, tufam-d zeɛma le terrorisme. Mi d kunwi, vous êtes habitués à tuer les Kabyles. Mi d-iḍal yiwen kan, ilaq ad s-tekkim. Bien sûr, s ufus n Iqbayliyen. Ma tesɛiḍ Lmeɛmra mra, Lmeɛmra mra. C'est normal, ma tesɛiḍ yiwen uxabit am winna, Ḥmed Uyeḥya, tarbaɛt-is. C'est normal. Mais ad txellṣeḍ Mɛemmer, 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 Mɛemmer. Wa Mɛemmer, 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 Mɛemmer. Wellah ar d ad txellṣeḍ. Ad teẓreḍ. Wellah ar tu vas payer, wellah ar d-ggran wussan-ik di lḥeṛṛac. Yerna ad twaliḍ. Ad s-d-iniɣ i winnat, Ɛmiruc akked Ḥamid Kanguru. Ihi ferḥet ihi, atan Ferḥat yugi-yas Tebboune ad d-iɛeddi di la chaîne-agi. Ferḥet, xedmet tameɣra tura. Ruḥ ad txedmem tameɣra, ruḥ ad tceḍḥem tura. Ma, puisque d annect-agi tettnadim, ahan, c'est bon. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Ad s-d-iniɣ i yiwen ucawi i d-irépondin i waɛrab-nni i d-ikkaten deg icawiyen. Ad s-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-ak, yewweḍ-it lmessage, il a répondu, il a bien parlé. Ad s-iniɣ. Azul, الوهارنة، أنا شاوي. اليوم جيت باش répondre واش قلتو في stade نتاع وهران، مولود هدفي، je crois، نهار لعبت الجزائر مع نيجيريا. راكم كنتو تعيطوا وتقولوا راهم جاو الشاوية، جابوا لنا الميزيريا. أنا شاوي ونهضرها، نتش ذا شاوي والسنة أول تشاويت. نقول لكم يا جماعة يا الوهارنة، والله غير عندكم الحق. إيه، حنا اللي جبنا لكم الميزيريا. كيف هذا جبنا لكم الميزيريا؟ صح، راهي بدات في 54، الميزيريا هذه بدات مع القبايل والشاوية. بدات في 54، كي ناضوا هما داروا القيرة مع فرنسا وجابوا الاستقلال في 62. صح، جابوا لكم الميزيريا. Donc كان القبايل والشاوية سكتوا، راكم ما زلتوا، راكم ما زلتوا قور، راكم donc ما تصوتيوش، ما تروحوش تحرقوا حرقة، ما ديروش الفيزا. صح، القبايل والشاوية هما اللي يديروا لكم الميزيريا هذو، وراكم بقيتوا قور. C'est vrai، الشاوية اللي داروا لكم مع القبايل الميزيريا. La preuve، راهو عندكم les places، انتم زلتوا les places، مثلا نعطيكم une place معروفة اسمها la Bastille، الوهارنة الكل يعرفوها. يصلها بعد 62 يسموها place des Aurès، واحد ما يعرفها يسموها place des Aurès، يسموها place de la Bastille. Donc تسمحوا لنا، على الميزيريا اللي جبناها لكم. وانا ماذا بيا درك نقول لكم واش من slogan جاي اللي باش تقولوه. Normalement تقولوا جاية الماتش الجاي في وهران. D'ailleurs راكم على بالكم عندكم نتوما ستاد جديد، mais الشاوية والقبايل ما عندهم والو، ni stade ni والو. Donc هو le prochain match تاع الجزائر يلزم تعاونونا وتقولوا يا القبايل يا الشاوية خرجوا من الجزائر تاعنا. وماذا بيا تعاودوها. Donc ما تنساوش ال slogan هذا اللي راني نقول فيه. Ouais. يا الشاوية يا القبايل خرجوا من الجزائر. Voilà, tura akkagi, ilaq ad neffeɣ di tmurt-inna, parce que nessen, bien sûr, wigi yefkan afus akk i iceṭṭaḥen-agi, i sen-iceṭṭḥen akk, tettekkim akk, ad teffɣem akk ula d kunwi. Ur tettɣimam ara dinna. Xaṭer tettwalim-ten, kra n wid i sen-iqedcen, swa d lḥebs, swa i ten-nɣen. Ha-t-an. Kra n win i sen-iqedcen, kra n win i sen-iceḍḥen yiwwas, ḥaca xelleṣ ara ixelleṣ. Ad xellṣen axelleṣ-nni afuḥan. Ur neẓri ara ma d ddeɛwessu n tmurt taqbaylit, neɣ d ayen akken yexdem i yennul le but-ines. Ayen akken yexdem, yewweḍ le but, yewweḍ lebɣi-s. Lebɣi-s netta, yewweḍ-it. Neɣ lebɣi-nsen nutni wwḍen-t. S yis-s keččini. Ur nettuɣal ara d la philosophie tura dagi. Maɛlic, ad nɛeddi akkinna i lehdur-agi. Donc, ay atmaten iqbayliyen, s leɛqel kan. De toute façon, mačči d la chaîne CNews ara ɣ-yerren d iqbayliyen, nella déjà d iqbayliyen, mačči d Tebboune ara ɣ-iqurɛen, Tebboune mẓewwer ara ɣ-iqurɛen, ur ɣ-ittqurriɛ ara. Mačči d Cengriḥa yettbeccicen taserwalt-is ara ɣ-iqurɛen. Kuni neqqim toujours d iqbayliyen. Alamma dayen nemmut, alamma nɣan-aɣ, neɣ alamma yekfa ṛṛuḥ, yeffeɣ ṛṛuḥ deg-neɣ. D akka d-iniɣ, vive la Kabylie, vive les Kabyles, vive l'indépendance de la Kabylie, vive Icawiyen, vive Itergiyen, vive les Rifains, vive Imaziɣen akk anda ma llan. D lweqt ad d-nerret akal-nneɣ. Kul yiwen ad iwet ad d-yerr akal-is. Icawiyen, ad d-terrem akal-nwen. Iqbayliyen, ad d-terrem akal-nwen. Itergiyen, ad d-terrem akal-nwen. Les Rifains, vous êtes là. Ẓriɣ belli kunwi tettnaɣem, ẓriɣ belli kunwi tesselḥam aṭas par rapport à nekni. Kunwi yesɛa retard, xaṭer toujours wway-gar-aneɣ ur nettemsefham ara. Wway-gar-aneɣ nettemkerrac, wway-gar-aneɣ ur nettemsefham ara, c'est vrai. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Ma d taqsiṭ-agi n CNews, ad s-neǧǧ i la direction, i l'information du MAK, nutni ad ɣ-d-xedmen srid. J'aimerais bien kini ad sen-demandiɣ ad ɣ-d-xedmen srid, ad ɣ-d-inin melmi. Ad ɣ-d-inin melmi ad xedmen srid bac ad sfehmen acu yeḍran akka au juste. Xaṭer qil uqal-nni, nekk ad d-iniɣ, wayeḍ ad d-yini, wayeḍ ad d-yini, wayeḍ ad d-yini. Ur ilaq ara, nutni, de toute façon, ẓriɣ belli ad d-awin de très bons renseignements, des informations valables, neɣ de plus amples renseignements i yeɛnan tamsalt-agi. Lameɛna, xas ferḥet ihi ay Iqbayliyen, xas ferḥet, le fait déjà, xas ma d Tebboune i tt-ixedmen, déjà atan, c'est-à-dire, ara yettergigi, c'est-à-dire, ur yezmir ara i yiman-is. C'est-à-dire, atan ula d Macron, kif kif, d tinna n De Gaulle, yenna-yas wigi, Iqbayliyen-agi, ad sen-nefk zeɛma l'indépendance, meɛna leḥkem fkan-t i Waɛraben. Parce que ẓran la jalousie nesɛa ɣef tmurt-nneɣ. D'ailleurs, ad wen-d-fkeɣ kan yiwet lḥaǧa. Nesɛa Aɛraben deg wasif-n akk. Deg wasmi d-cfiɣ, leɛmer bnin. Ixxamen ukarṭun, ixxamen iḥelyiwen, ẓẓerb uɣanim, ar ass-a akken i qqimen. Kra n wanda twaliḍ yiwen rrif sna akkagi, yebna-d, ḥṣu, swa yezweǧ tameṭṭut-is d taqbaylit, yebna xas s lparpin. Aqbayli, parce que d akal-is. Efk-as amerṣu n wakal, d'ailleurs même la mairie, hein, la mairie, lemyur akk, les chefs de daïra, ad walin aqbayli rrif n wasif, isbedd aqiḍun, ad ruḥen ad s-t-kksen. Ad walin aɛrab, ad t-ǧǧen. Parce que aqbayli-nni yeẓra d akal-is, ad iḥareb fell-as, ad yeẓẓu laṣel-is dinna, ad ixdem les toilettes dihin, taxxamt-inna i netta, snat texxamin i mmi-s, ad iḍali, premier étage, di xmecṭaḥ lkuri, ččiɣ kan akken, alamma twalaḍ, parce que d akal-is. Alors, ugad i ɣ-iḥekmen d iɛerbuben, ẓran belli nekni ur ilaq ara ad nruḥ ad neṭṭef amerṣu n wakal n ddewla, akken qqaren baylek. Baylek, ama rrif n wasif, ama aṭas n les terrains nekni, axaṭer lbiru n wakal n tmurt taqbaylit atan di Blida. Mazal ur nesɛi ara lbiru n wakal-nneɣ di Tizi Uzzu. Ttaɛet tura la conservation de Tizi Uzzu, le directeur-ines d aɛrab. Ixeddem akken i s-yeɛǧeb. Seg winna i s-ttaken les renseignements. Wayna xdem-as livret foncier, wayna ur s-xeddem ara, wayna efk-as kan une attestation kan akka, deg wakal-ik, deg wakal-ik, ad terwuḍ ṭṭleɛ wehbeṭ. Wamma tura ma d le permis de construire akka i d-iṣuḥen, ay a ssiɛqa. Wellah ma d-tawiḍ akk les architectes n ddunit. Voilà, tanemmirt a ḥedd aḥnu fell-awen. Vive l'indépendance de la Kabylie. Vive Leqbayel anda ma llan. Anda ma tellam ay Iqbayliyen. Mouah. Kerh-iyi neɣ ḥemmel-iyi kif kif. Pour moi, j'aime tous les Kabyles.